Hello, everybody. Good evening, good afternoon, good morning. Wherever you're watching me from, it's your girl, Susan. You're welcome to my YouTube channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. My old subscribers, mwah, you're welcome back, and my new subscribers, thank you for being part of this amazing family. And for those of una wey never subscribe, what are you still waiting for? Subscription na free. The only thing wey you just need to do, na make you click on that subscription button. You go come go on the notification bell so that anytime wey I take drop video, you go dey among the first people wey go see my video. Today, I wan talk about fibroid. Yes, I wan talk about fibroid, the cause of fibroid and the symptom of fibroid and how we go fit come take remedy all this thing. Yes, number one for my list be say if you get fibroid, at times e go come dey difficult make person get belle. That one not to talk say people with fibroid, dem no dey fit get belle o. Yes, dem dey fit get belle. I say, but e go come get, some people go come get difficulty in getting pregnant. Then number two, na say you dey get heavy bleeding, heavy menstrual bleeding. Maybe if menses come, na so e go just dey rush, you know. That one na still some of the sign of fibroid. Then number three, maybe your menses, e dey last pass 1 week. Yes, that one na still sign of say maybe fibroid, e don dey come o. Or maybe you dey go toilet, you dey pee every time. Yes, because if e come go press your bladder, e go come make you dey get that urge of say you wan pee all the time. E fit still come dey give you back pain. E fit still come even dey give you constipation. Una know wetin be constipation? Say person no dey poo all the time. You go say, "Ah, but I be dey eat well, I be dey do this one, I be dey do this one." But at the end of the day, constipation go still dey worry you. Yes, na some of them. Then maybe if you and oga una dey make out, yes, na still some of the symptom be that, say you go dey feel pains for inside there. Na two main hormone na im responsible for this fibroid wey I dey talk today o, wey dem dey call am estrogen and progesterone. So some people go come still ask, this fibroid now, how we go fit take prevent am? Yes, some be say some of the food wey we dey eat, and the main way wey you go fit take control am na say maybe make you lower your blood pressure, make you try make you regulate these two hormones wey I name just now, the estrogen and the progesterone, and you go come still dey mind the intake, the things wey you dey take. Yes, it's very, very important. And make you dey take enough vitamin D. Yes, vitamin D dey play very vital role for our body, and it's very, very important to take balance this hormone wey I dey talk about for this topic. Some people go come still ask me, dem go say, "Okay, wetin come dey cause this fibroid?" Pregnancy dey cause some fibroid, yes. Some fit be say you inherit am. Yes, maybe e fit dey your family lineage. And another one fit be say you get fat for body well well, say you be person wey big, e still dey cause fibroid. All this thing wey I dey talk, una know say all the times wey I dey talk for here, I go tell una make una go medical journal, make una go read am. Everything dey for there. Dem put am there for make me and you see, make we read. And all these things wey I dey talk so, na the signs wey you go get, because at the end of the day, if this thing no, you no take care of am well, e fit come still cause another thing. E fit come cause, like, this fibroid wey I dey talk about here today now, we get four types. Yes, one be say e dey wey dey get root, that one e dey grow. E dey grow. Now you go see some people, dem go say dem go do operation for fibroid. Dem don operate the fibroid, but the fibroid go still grow from there again because of the root wey dey there. All those ones dey regrow. Some dey wey go just be say dem go just go tanda for middle of the womb, wey e be say e dey make person dey get miscarriages all the time. Some go still dey, dem go still dey the outside of the uterus, wey e be say dem go come stretch the uterus somehow, e go come make am get one kind shape, you know. And this fibroid wey we dey talk so, wey we dey talk say e dey make person dey get difficult, yes, because to get belle. Yes, why I talk like that be say if the womb don bend, e don shape, e don disfigure the shape of the womb, if sperm dey come, e no go come see as e go take enter na. Make una just get that kind idea. Make una think am say fibroid don stretch womb, e don change the shape, how e go be? Or that one wey just go tanda for middle of womb, how pikin wan take stay for inside that kind womb? But no wahala, things dey. wey we go fit take shrink am. And one sign wey I no mention still take talk just now. This fibroid wey we dey talk so, some, if dem don dey fall off, e fit make your urine sef come dey smell. Yes, e fit make am come dey smell. If you fit still see some foul, you still smell some kind foul smell for your urine, say e dey come out there. Yes, fibroid fit still dey cause am too. Some people go come ask me now, dem go come say, okay, this fibroid, wetin we go do now wey go come make am e no come increase? All this refined carbohydrate, yes, they no good at all if you be person wey dey suffer fibroid. Like all this pasta, then spaghetti, then white rice, all these cookies, cake, they no good at all for people wey dey battle fibroid. And for those of us too wey dey take a lot of juice, dem milk and all, e no good, but no be wetin we go fit do without, because all this milk, dem dey very, very essential for us. But if you can limit the way you're taking it, yes, you go still do yourself a lot of good. So una go come ask me say, okay, Susan Herbal Tips, you don give us all these tips now. You don give us some symptom. You don give us wetin dey cause am. When I talk say una fit inherit am, wetin come be the cure? How we go come fit take cure am? Help dey. You don watch me reach this level, you never still consider say make you subscribe, or make you share me out, or make you do one of any of this one wey I name. So wetin you still dey wait for? Make you share me out to your community, share me out to your Facebook, share me out to your WhatsApp group, so that people wey dey suffer all these things, dem go fit get am. Yes, help dey, plant dey wey you go fit take shrink this fibroid. Some dey wey e be say this herb, e no go fit shrink am, because this thing dey vary from like the seed of apple to come reach the size of grape. We know that orange grape na that big grape. Yes, e fit come reach down. So when e go be say na that giant one, plant no go fit shrink am again. But if na those small small orange own, yes, e fit come still shrink am, shrink am, e go come reach lime. Or na lime own, e go come still shrink am, shrink am, e go come shrink am reach guava or smaller fruit. Yes, fruit dey. Una know this haridan fruit. Yes, I get am for my video. If una wan know how the fruit be, I show am there. We get this haridan. This haridan fruit and negro pepper, dem dey very, very good to shrink am. Before your menses, 3 days before your menses, you start drinking it. You drink it throughout your menses. Then after your menses, another 3 days. You will be doing it monthly. You are going to be amazed how your menses and the fibroid, you will see the way changes will take place. So my people, una know say I go still tell una say, make una go for hormone profile test. Hormone profile test no just be say make una go check for how una eggs be, especially for those wey I dey put through for pregnancy. No be only for that one. Na still to take check for this una hormone, this progesterone and estrogen wey I talk about. So because if one of them high, one low, na problem. If the two of them high, na problem. If estrogen high, progesterone low, na still problem. So make we learn how to balance am. And most of all these things too wey dey cause am, some, like I said before, might be genetic. Some, that genetic mean say you fit inherit am, but some na we dey take our hand dey cause am. How somebody go come go cook red meat? Red meat dey increase this fibroid wey I dey talk. So una know wetin be red meat. Some people go just fry red meat, dem go dey take am, dem go dey take am like say na snacks. No, instead make una dey eat vegetables. Yes, if you want this problem to go, just focus on vegetables. Eat them raw or half cook them, so that you go get the best out of them. Yes, if una want, like I dey always dey tell una, any question wey una wan ask, una leave am for my comment section. I go always answer una, or my phone number dey there wey I put for there, wey una fit take ask me question. I no dey pick the call, like I said. I dey pick if my members dem call me, because dem be my member, so they need urgent attention. Una understand? So if you wan be part of that membership, e no hard. Na to just click on that join button, you join, you go come be member. I go put you for the WhatsApp group wey be say we for be member. So anything wey you wan ask me for there, you go ask me. Make we learn how to take care of ourselves. A lot of things dey wey red meat dey cause. Make we try, make we prevent am. It is very, very important we take care of our health. And this fibroid wey I talk so, wey I come talk say e dey cause a lot of bleeding. This bleeding wey we dey talk so, no be small bleeding. It can make you to be anemic. And you know wetin anemia mean. Anemia na very dangerous thing. If you no quick treat am, if you no quick take care of am, e fit come be fatal. You know wetin I mean by that word, fatal. So I take God beg all of us, make we dey learn to dey take care of ourselves. It's very, very important. You don still look am to this stage, you never still plan to subscribe. Make you subscribe. E no cost anything. Make you still share me out. I go see una for my next video. I love you all. Bye.